Ai le, leitung bup a om Zomi khempeuhte tungah tuni takin Topa kammal tawh themkhat tha la kik leng cih tua masa in gen nuam ing in. Tuni in i Topa kiang pan hong pai lungnopna, cidamna, tawldamna le gualzawhna thupha Topa in tuni in nang le na nasepna ah, na innkuan na bangkua sungah Topa in ah hong tungsak ta hen cih na masa in ah Topa min tawh thupha hong pia nuam masa ing. Tu in ah news tuamtuam i et ciangin ah, a ni a ni in ah sihna mannate hong tam mah ei, lungkhamnate hong tam mah ei, haksatnate le lametbeinate hong tam mah ei. Ahi zongin Topa hoihna na tungah a zah tampi in hong tung hi cin ciamteh in. Haksatna tam semsem, lungkhamna tam semsem taleh Topa nang tungah a vangliatna hong tungsak hi. A hoihna hong tungsak nuam hi. A hehpihna hong tungsak nuam ahih manin tuni in Pasian kammal na ngai in limtakin na khan hong kilamdang ding hi. Na tangthu hong kilamdang vilvel ding hi. Na dinmun hong kilamdang ding hi. Na mailam hong kilamdang ding hi. Ute naute, tuni in ah nang hong lunghimawh taktak tuni in ah Jesu hi. Siavuante kiangah va kivel lecin a naknakpi kim lai kilap nawn lo hi, ci-in zato panin ah hong ciahsak thei uh hi. Ahi zongin tuni Jesu kiangah pai in, a sisate nangawn Topa in lap lai hi. A cina bek hi loin a sisa, a keusa guh nangawn i Pasian in lap lai zen hi. Leitungah news tuamtuam na en in, tulai munah sihna, lungkhamna, cihna, tulai tekin pulnatna hangin kilungkham kimang bangin vak ngam loin, inntekah ki-omin kikhawm thei loin, khat le khat kizopna teng tat in ah khawl thei nai lo, a ni a ni in kah semsem hi. Hi taleh tuni in i om omna hun panin ah Jesu tawh kizom dih ni. Jesu in ah a sisate la lap ei, a keusate la lap ei, guh keu nangawn mihing a suah kik i Topa in tuni in ah na nuntakna a thakin ah Topa in hong pia ding hi. Hong lamdangsak ding hi. Hong hingsak kik ding hi. Topa hoihna na tungtung ngiat ding hi cih tuni in ah masa in gen nuam ing. Tuni in ah live pan a ngaite hi taleh, YouTube ah khah ding ahih manin a na en kikte tung hi taleh, Topa in hong damsak ngiat ta hen. Topa in lungnopna hong pia ngiat ta hen. Cidamna hong pia ngiat ta hen. Khansauna hong pia ngiat ta hen. Tawldamna hong pia ngiat ta hen. Tulaitak na lungkhamna penpen, na cihmawhna penpen, kamsia na kisakna penpen, na lunggimna penpen, na dahna penpen, na gentheihna penpen, den ciang tua tungah lungdam a ko dingin Topa in hong koih ngiat ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa vangliatna in nang hong tuam ngiat ding hi cih masa in gen nuam ing. Tuni takin ah Mate Lai Siangtho a lian 28, a neu 5na le a neu 5na le 9na sim ni. Ahi zongin tua vantungmi in numeite kiangah, lau kei un, singlamteh tungah a kithat Jesu a zong na hih lam uh ka thei hi. Lau kei in, lau kei un, singlamteh tungah a kithat Jesu a zong na hih lam uh ka thei hi. A neu 9na ah Jesu in lampi ah tua numeite na dawntuah in, dam maw, ci-in a na hopih hi. Numeite in zong Jesu a khe a lenin a bia uh hi. Topa Jesu in tuni in ah, lau kei in, ka ta aw, lau kei in. Nang peuhmah kong kem zo ding hi, Topa in ci hi. Bangzah bangzah in pulnatna tunga, sihnatna tunga, lungkhamna tung zongin Topa in nang hong kem zo mahmah ding hi cin ciamteh in. Ute naute, Topa in hong kep zawh dan ding tuat dih in. Israel mite a nungah Egypt galkapte, a mai-ah San Tuipi om, mainawt le la si ding, khawl le la pha ding, si veve ding, kik le la a si ding pen Topa in kem mawk in gualzosak veve mawk hi. Topa in kem mawk in gualzosak veve mawk hi. Tuni in ute naute, Aaron ciangkhut lei tawh kisawhte gul suak thei a, nalgun tawh kisawh tak ciangin sisan suak thei a, tua ciangkhut pen Topa biakna tavang kikoih tak ciangin zan khat thu in hong selin, hong ngumin, hong palhin, almond min hong gah thei hi. Topa in tuni nang tungah a nasepna lamdang kilangsak thei hi. Tuni hih takah Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, Topa Jesu a thawhkik khit tak ciang vantungah a Pa kiangah paito pah vingveng le hi thei hi. Bang hangin Jesu a thawhkik khit tak ciang vantung pai pah loin, leitungah ni 40 sung om lai hiam? A thawhkik vangliatna tawh bang hangin leitungah ni 40 sung om lai hiam? Bang hangin vantung lengto pah lo hiam? Bang hangin vantung kahto pah lo hiam? Leitungah ni 40 sung om laina hang pen i haksatna, amah a it mite a huh ding, a damsak ding, a panpih dingin, a vangliatna, a thawhkik vangliatna ei tungah hong tun theih nadingin Jesu vantung a kah pah loin ah leitung tawmvei a na khawl lai mawk hi. Tuni-a na nasepna na gualzawh nadingin, tuni-a na cinatna a dam nadingin, tuni-a na lungkhamna lungdamna suah nadingin, na maban binna khempeuh Topa in lam honsak theih nadingin Jesu a thawhkik khit takteh vantung kah pah loin leitungah ni 40 sung a omna pen nang hong huh nuam hi mawk hi. Nang tungah a vangliatna hong tungsak nuam hi mawk hi. Nang tungah na ci hong damsak nuam hi mawk hi. Nang tungah a hoihna hong kilangsak nuam hi mawk hi. Nang hong daupaisak nuam, nang lawhcingsak nuam, nang hong khansausak nuam, nang hong huh nop mana Jesu leitung a om lai hi ci-in ah upna tawh na la in. Midangte huh thei mah inteh, nang hong huh nuam hi, nang hong lunghimawh penpen hi ci-in ah na ciamteh in. Jesu in lau kei un a ci bek hi loin dam maw ci mawk hi. Ute naute, tuni-in ah Zomite, Jesu in nang dam maw ci-in hong hopih ta hi. A thawhkik vangliatna tawh nang dam maw ci-in hong hopih ta hi. Tu laitakin ah COVID-19 hun ahih manin mi tawh na kilet leh a natna in hong lawh ding hi ci-in ah kilau hi. Kilen ngam lo tampi tak om hi. Kilen leng natna nei khat tawh na kilen leh hong lawh thei hi. Ute naute, mitsuk khat na en lecin na mit na suk thei ding hi. Cithak vei khat va lawng lecin cithak vei ding hi teh. Coronavirus a vei khat va lawng lecin vei thei ding hi teh. Ahi hang mi khempeuh in 100% vei pah ding cih bang om tuan lo hi. A kilawh om thei ding hi. Ahi hang tuni-in, tuni taka Jesu kammal na ngah in, Jesu kammal in nang hong lawh ding a, na ci hong dam ding hi. Jesu in ah dam maw hong cih teh, tua vangliatna in nang hong lawh nuam hi ta hi. Jesu in dam maw hong cih teh, amah damna cihna hi mawk hi. Jesu pen damna hong pia thei pa bek hi loin, a Jesu mahmah i damna hi. Jesu pen hatna hong pia thei pa bek hi loin, amah mah i hatna hi. Jesu pen lungnopna hong ngetsak thei, hong pia thei pa bek hi loin, amah mah lungnopna hi pah mawk hi. Aw, a man nei in ah tuam, a tuam a hawm cih bang hi loin, ama sungah lungnopna om khin ta hi. Amah mah i lungnopna hi pah mawk hi. Tua ahih man tuni-in ah Jesu in lau kei in hong ci hi ta hi. Lau kei in, patau se kei in, na mailam ding Topa in thei hi. Topa in nang hong bawl laitakin na maban ding thei sinsen a hong bawl hi. Topa in nang bawl laitakin a lungneu kei ding leh, a khasia kei den ding leh, a thum den kei ding leh, a tau den kei ding leh, a cimawh den kei ding leh, a lamet bei kei dingin Topa in nang bawl hi lo hi. Tu laitak na nasepna ah, tu laitak na cidamna dinmun ahi zongin, tu laitak na inn na lo vai-ah, na bangkua sung vai-ah, tu laitakin na vai tuamtuam van gik mahmah in, na van na puak lengleng laitakin lunghimawh kei in. Topa in na van hong puakpih hi. Halleluiah. Topa in na van hong puakpih hi. Mawtaw a body dim a pua zo dingin a engine a kibawl bangin, na pumpi tunga van gik teng khempeuh tawh a mainawt liatliat zo dinga Topa in kha thang guan hi. Na pumpi tunga van gikpi na puak miaimiaite pen a tua teng pua zo dinga Topa in kha tha nang hong guan hi ta hi pen. Tukpih dik dekdek lo ve. Na tunga van gikte na tukpih peuhmah kei in. Topa in nang kha thang guan ta hi. Tua hangin takah Mate lian 28na sung bangci Jesu a thawhkik khit takteh vantung kah pah loin leitungah ni 40 sung hong kilat sesena pen a thawhkik vangliatna hong hawm nuam cihna hi. Jesu in dam maw hong ci ta hi. Na dam hiam? Na nasepna na dam hiam? Na sum na pai vai na dam hiam? Na inn na lo vai na dam hiam? Na nupa kal uh a dam hiam? Na tate tawh kikal a dam hiam? Aw, na kha nuntakna e leh na piakkhiatna na dam hiam? Na lametna na dam hiam? Na upna na dam hiam? Na thungetna na dam hiam? Pasian kammal simna le ngaihna na dam hiam? Topa in na dam hiam? Dam maw hong cih takteh, na dam loh a kisam khempeuh Topa in hong damsak nuam hi ta hi. Na hihna bangbangin Topa tung na ki-ap hi. Topa in hong damsak ding Jesu hi. Halleluiah, halleluiah. Nang pen Topan a cidam a hong koih nuam ahih man hong dong, hong dong hi mawk hi. Kineih khem Topan deih lo hi. Na dam le dam, na dam kei le dam lo na ci pah in, Topa nang tungah na lamdang sem ding hi. Topa nang tungah a vang nang tungsak ngiat ding hi. Ute naute, tuni in ah Jesu in a thawhkik vangliatna tawh nang hong huh nuam hi mawk hi. I hamphat dan, Jesu vantungah thakhatin a thawhkik takteh na kahto pah hen lai hileh, dam maw cih kammal kiza man lo ding hi ven. Lau kei in cih kammal kiza man lo ding hi ven. Tuni in ah Topa thawhkik vangliatna tawh leitungah ni 40 sung hong gamtangin tua sungin a nungzuite huh zel ei, amah it a ngai deuh valvalte mah tungah aman hopih in vangliatna pia mawk hi. Hih dam maw a cihna kua tungah hi a le? Mary tungah hi ve le. Amah a it mahmah Mary tungah hi ve le. Lau kei in a cihnate kuate tung hi leuleu ei le? Topa kammal in amah a it mite tungah hi ve le. Tuni Jesu na it mahmah leh dam maw hong ci ding hi mawk hi. Jesu na it mahmah ngeungau a leh lau kei in hong ci ding hi mawk hi. Aman a vangliatna tawh hong hopih khawm pah hi. Aman a hehpihna tawh hong hopih khawm pah hi. Topa kammal mun khat hi lai sim dih ni. Isaiah lian 41. Isaiah lian 41, a neu 13na sim ni. Bang hang hiam cih leh keimah Topa na Pasian in na khut taklam ka len hi. Lau kei in, nangmah kong huh ding hi. Nang tungah a hong cipa keimah ka hi hi. Lau kei in, ci mawk hi. Nangmah kong huh ding hi, ci ngiungeu mawk hi Pasian kammal in. Topa nang hong huh ding hi mawk hi. Na zawh loh khempeuh hong zawhpih ding Topa hi. Na lelh na hih theih loh khempeuh hong hihpih ding Topa hi. Aw, i gensasa mah bangin ah ute naute, Peter-te, nungzuite pawlkhat lungkham lua uh a, cimawh lua uh a, Jesu a thawhkik khit tak ciangin amau na mu pah lo, Jesu la amau tung na kilang pah lo mawk ahih teh, aw, a tho ngei nawn lo ding sa, amau teng bek pangpa in lungneu in kha kunkun in om laitakin Peter in a lawmte kiangah, kei lui pai kik mai ning ei, ken ngasa beng kik mai ning ei, ken ngen man kik mai ning ei, ci-in a lawmte a siyungte, a lawmte in zong ka laisai ko zong zui nung ei ci-in ah pawlkhatte in va zui ngeingai uh hi. Pawlkhatte in va zui ngeingai in ah lui va tung ta uh hi. Ngen hong man kik, ngasa hong en kik, lui hong tung kik, a sep lui teng khempeuh hong man semsem hong sem kik ta uh hi. Ngasa ben cih taka beng uh hi. A hiang man lo mawk hi. A siam lo maw le siam lua, a hat lo maw le hat lua. La hat, la siam hi ta leh ngasa man thei mahmah lo. Nidanga Jesu nung a zuih ma-un ngasa man kei sam uh. A nek khop ding uh man kei, a zuak khop ding uh man kei sam. Tun Jesu nungzui khin ta. A Jesu a thawhkik khit takteh a kilat masung amau teng ngen na man kik uh, lui na tung kik uh, ngasa man thei mahmah lo in om teh, Jesu hong thokik, mite tungah ban a ban hong kilah laitakin Jesu in a nung a zui velvel nungzuite gei-ah va pai-in lui gei panin en hithiat in ah, a lawhsap lam uh zong thei hi, a gim lam uh zong thei hi, a tuahsiat lam uh zong thei hi. Aw, en hithiat in tua teh Jesu in bang va ci mawk hiam cih leh, tangvalte aw, ngasa na man uh hiam, ci mawk hi. Ute naute, a thawhkik vangliatna kammal hi zen ahi ve. A man lam a thei, a man loh lam a thei, thei khin. A lawhsap lam zong thei khin. A tuahsiat lam zong thei khin ta leh, tangvalte aw, ngasa na man uh hiam, ci mawk ei. Tunin Jesu in nang hong dong hi. Ka tanu aw, ka tapa aw, na lawhcing hiam? Na dam a pai hiam? Na ci a dam hiam? Ahih kei leh na maban khawng haksa na sa lua hiam? Ahih kei leh na lung a kham lua hiam? Ahih kei leh na thum hiam, na tau hiam? Ahih kei leh na dah lua hiam, na kap lua hiam? Cimawh na kisa lua hiam? Leiba thangba hau na kisa lua hiam? Ahih kei leh nang bek tu laitakin ah zato sungah, ahih kei leh thonginnpi sungah, ahih kei leh na nasepna khawng senpi loin, lunggimin nisimin thumin tauin, mai kal koici khuasak ding, mai kha e leh, mai kum e leh bang cih ding, ka tate sangsap ding e, aw ka mawtaw bil ding, ka inn bil ding, aw koici kawl kalsuan ding ci-a na lungkham mahmah laitakin Jesu in tua teng thei hi. Tua teng mu hi. Jesu in tuni-in ah, tangvalte aw, na sa na man uh hiam ci mawk hi. Jesu in tuni-in nang hong dong hi. Ka tanu aw, ka tapa aw, na haksa lua hiam? Na lawhcing hiam? Na dau a pai hiam? Ci-in ah Topa in hong dong mawk hi. Ute naute, tuni-in Topa in lau kei in hong ci mawk hi. Lau kei in. Topa in hong hopih hi ci-in ciamteh in. Topa in a kammal tawh hong hopih hi ci-in ciamteh in. Tuni-in ah i neu lai i pate i muang mahmah hi. I pate i muang mahmah a, i khua sungah a hat pen dingin i tuat a, ei a khop ciangciang muang ahih man i pate in a sep lah om tuan lo hi. I pate muang mahmah ahih manin ah i pate in an hong vak zo mahmah lel uh hi. I pate muang mahmah ahih man i pate in ei a ding khop vaihawm zo mahmah lel uh hi. Tuni-in vanah i Pa, i Topa Jesu muan cihtakin muang dih ni. I maban kihon nading khop aman nei hi. I daupai nading khop aman vaihawm zo hi. I nuntak nading khop aman vaihawm zo hi. Tuni-in Topa in nang hong hopih ngiat hi. Dam maw hong ci hi. Dam maw hong ci hi. Hi mah ei Topa ci-in ah a aw na dawng in, a aw na za in. A aw na za in. Topa aw na za in. Pasian maipha na zon laitakin na cimtak ngaungau ding a, na piakkhiat laitak hong in tam na sa zungzung ding a, ahi hang na piakkhiatna gah, Pasian maipha zonna a gah na nek ciangin na hawmthawh ding hi. Khaici i tuh laitakin tam i sa baih mahmah a, a gah i at ciangin i hawmthawh hi. Lo i khawh ciangin ah, buh i tuh laitakin, mang i tom laitakin, lo i vat laitakin, sing i phuk laitakin, i lo lian i sa lo pahpah a, buh i at ciangin ah i lo cing i hawmthawh pahpah hi. Ute naute, Topa maipha na zon laitakin cimtak kha pahpah ding hi teh. Maipha zonna gah na nek ciang hawmthawh ding hi teh. Pasian a ding khawngin i sepkhiatna, i bawlkhiatna khawng khat veivei, i sum le paizatna khawng tam kisa baih mahmah hi. Aw, Topa nisimin hu hong kawm tuat dih in. Tuni-a na na khiathiatna hu bangzah a man zen tam maw? Lei zawh ding hi lo hi. Topa in a man tam tata a khawna hong pia hi. A khawna hong pia hi. Kha khat in ah i mei bill-te pen a za a sim tung mawk hi. Tua leh tu nang kum bangzah pha? Kum 30 pha maw? Kum 40 pha maw? Kum 50 pha maw? Kum 60 pha? Khuavak na muh tuat in a bill pia ding lecin bangzah tung ta ding hiam? Topa in khuavak hong musak hi. Topa in mei bill kha simin a za a sim pai den hi leh, tu ciang na nuntakna sungah na muh khuavak pen a bill piak sawm lecin na pia zo ding hiam? Topa hong itna lian lua mahmah hi lo maw leh? Topa in dam maw hong cih takteh, tu a mei na piak zawh loh khuavak bill khempeuh Topa in hong piaksak cihna hi ve leh. Zato na pai ciangin oxygen kithunte va en dih ve. Zato a khatvei va kilak inla, zan nih zan thum tak va lum dih ve. USA bang inla dollar 30,000, 40,000, 50,000 a tenga sima bei pai ve. Tuni-in nisima huih hu sang hiathiat a, nisima Topa hong kopsa i huhte i san hiathiat khong tuat dih o. Ni bangzah hu sang ta na hiam? Kha bangzah na hu sang ta? Nai bangzah na hu sang ta? Kum bangzah nang nak khin na hi hiam? Pasian in tua khempeuh a bill a man pia hi, ute naute. Oxygen na neu a kipan tu dong oxygen kithun hi lecin, na zato bill pia zo ding maw leh nang? Tuni-in na neu a kipan oxygen a kithun hi lecin, na zato bill i beh bupin hong piaksak zo nawn lo ding. I pawlpite hong piaksak zo nawn lo ding. I khuazang bupin hong piaksak zo nawn lo ding. I kumpi hong piaksak zo nawn lo ding hi ven. Kum 50 nungtate bang kum 50 sung oxygen kithun zato lum mawk lecin, na zato bill kuan pia zo ding hiam? Tuni-a na nakna na hu Topa letsong ahih lam phawk in. Topa in dam maw hong cih takteh tua hu zong a pa hi. Topa in dam maw hong cih takteh tua na hu zong a pa pah hi. Tua ahih manin tuni-in ah ngaihsun in, lungdam na ko in. Zingsang na thawh ciangin thupha khat bekbek na san loh hang, Topa aw, zingsang nong thawhsak kik ka lungdam hi na ci photphot dih in. Nitak na lup ding ciangin bangmah thupha sang na kisak loh hang, Topa a nitak lum thei lai ding nong koih ka lungdam na ci photphot dih in. Topa tung lungdam koh ding na vaihawmhawm kei dih in. Na khasiat nading khawng na zongzong ken. Na heh nading khawng na zongzong ken. Mi khawng na muh tak ciangin ah mawk muh dah sawm ken. Mi khawngte mawk langpan sawm kei in. Mi gamtatna, mi omdan khawldan khawngte a sia lamin mumu kei in. Bang hang hiam cih leh Topa nang tua bang a mu le nang bang cih mawk ding. Ute naute, tuni-in ah Topan tuni-in nang dam maw hong ci hi. Lau kei in ka ta aw. Nang kong makaih ding hi. Nang kong ompih ding hi. Nang kong gualzosak ding hi. Na maban kong ka hong ding hi, Topan ci hi. Topan tuni-in nang hong lunghimawh hi. Hong lunghimawh mahmah hi. Na tate kum 1 a phak laitakin gentehna in ah inn sungah na khah a, na en a, a lauhuai khawng, temta khawng a om khak ding na lunghimawh a, ahih kei leh ken khawngah, ahih kei leh a zum a hiam khat in a dawt khak ding na lunghimawh a, a gei panin ah na en kawikawi a, a liamna om kei leh na koih a, a lauhuai a om tak ciangin ah limtakin ah na ven kawikawi bang danin Topa tawh na kizop taktak a, Pasian tanu, Pasian tapa taktak na hih leh na mai-ah na tuah ding haksatna pen Topan hong hepsak thei lua hi. Na mai-ah na tuah ding lungkhamnate Topan hong hepsak thei lua hi. Ahi zong i theih ding khat ah Topan ama mi siangthote pen haksatna tuak dingin hong deihsak lo napi-in i hoihzawk nading ahih nak leh hong phal om hi. Bang hangin hong phal hiam cih leh tua haksatna pen zo dingah hong thei ahih man hong phal hi. Vanleng a len ciangin huih nawk zo dingin vanleng kibawl hi. Tembaw a pai ciangin tuihual kantan zo dingah tembaw kibawl hi. Topa nang tungah tuni-in ah kha tha hong got pen tu laitaka na thuak haksatna, lungkhamnate a kantan ziahziah zo dingah Topan kha tha hong guan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-a Topan nang tungah na maban a gualzo ziahziah ding Topan kha tha hong guan hi. Lungdam na ko dih in. Pasian hoihnate na sutsut dih in. Tuni-in ah kum 1 sungin zato ni bangzah vei lum, kum 1 sungin oxygen ni bangzah vei kikhai, kum 1 sungin an bangzah vei ngawl, kum 1 sungin hu sang loin bangzah vei om. Nak loin tawmvei na om dih ve. Pasian hoih dan. Tawmvei nak loin na om dih in. Om zo lo ding hi teh, sau om zo lo ding hi teh. Topan tua bangah hong koih lo a, hong naksak hiathiat thupha hi. Thupha hi. Zingsang khatkhat vei an ngaw, an nihat dih ve. I gil hong kial lo mahmah hi ven. Topan nisimin an hong pia hi. Tua taktak leng maw. Zan-in ah zingsangin ka naupangte uh tawh an ne khawmin tua takah bang gen ka hiam cih leh naupangte kiangah, Topa tung lungdam ko ni maw, innkuanin. Buh lei nei lo hi hang Topan an lim pen hong nesak maw. Bawng i khawi lohpi Topan bawngsa lim pen hong nesak. Vok i khawi lohpi Topan voksa lim pen hong nesak. Sathau cing lo na piang sathau meh lim pen hong nesak. Kawltute cing lo na piangin cikhum lim pente hong nesak. I lungdam lua hi, i lungdam lua hi, Topa tung lungdam ko ding hi hang. Tuni-in ah Topa tungah lungdam ko ding hi hang. I Topa tungah lungdam ko ngiat ding hi hang. Pasian tungah lungdam ko ding peuhmah mangngilh ngei lo ding hi hang. Topan tuni-in ah ama tungah lungdam i koh nak leh ama ei a dingin ah lunghimawh ding hi. Topa tung lungdam ko in. Lungdam ko ko lel in. Na maban hong kihong lel ding hi. Na maban hong kihong lel ding hi. Tuni-in ah ute naute khat veivei i singlamteh puak kitukpih kha dekdek hi. I singlamteh puak kitukpih kha dekdek hi. Na singlamteh puak na tukpih kei in. Na singlamteh puak na khia kei in. Singtawn na puak leh na maban lamdang lo ding hi. Singlamteh na puak leh cilphihna zong om thei ding, gensiatna zong om thei ding, kona zong om thei ding. Singlamteh na puak leh singlamteh in lam hong lak ding hi. Singtawn na puak leh lam hong kilak lo ding hi. Na pianthak ma-in ah kuamah nang lunghimawh lo ding hi. Ahi zong na pianthak sitset khit tak ciang, Jesu in pali gumpa na san khit tak ciang, nang hong kilunghimawh ding a, hong kigensia kha thei ding a, hong kimawhsak thei ding a, nang pen mi thupi na hi ta hi. I nunga paite kimu ngei lo hi. I gen ding bangmah om lo hi. I mai-a paite kimu ahih man i gen ding om hi. Na nuntakna ah, na siat na bawlna ah hong kigensiat leh na nungate hi ci-in na ciamteh in. Na mai-ate nang hong gensia lo ding hi. Na nungate nang gensia ding a hong pha lote hi ci-in ciamteh in. Pasian in nang tungah na lamdang tuni-in a sem hi cin ciamteh in. Lau kei in. Mainawt in. Tu laitakin pulnatna tung cin la leitung bup ah thang hi. Mai kalkal kikhawk zong biakinn khempeuh kikhak lai kha ding hi. Hi taleh phamawh kei. Na mawhna munah Topa tawh na kizom in. Topa in aw na telsak in. Na cihmawh ciangin Topa, Topa aw cin na kiko teh Topa in na aw a tel hiam? Hezekiah aw, na thungetna ka za hi. Na khitui maltak ka mu hi, Topa in ci mawk hi. Ute naute, i thungetna Topa in hong zak ding i deih leh i aw telsak ni. I aw telsak ni. Pasian in tanu nih le tapa nih hong kemsak in ah, ka tate aw tel mahmah hi. Phone bang ka kio tak ciangin ka tate aw ahih nak leh nang kua na hia cin ka dong kei a, ka zi aw zong tel mahmah ka hih manin ka lawmnu tawh ka kio takteh nang kua na hiam cin ka dong kei a, kei zong ka lawmnu bang ka ho tak ciangin ah, e, kei Sia Pau Khai hi ngei ci ngei lo hi. Ka zi aw ken tel ing. Bang hang? Kum 24 bang kiteng khin hi ve ung. Kum 24 bang ka lawmnu tawh kiho khin ka ciah ken ama aw ngah, aman zong kei aw lot ngah mahmah hi. Tua hangah kidot behbeh kul nawn lo. Ute naute, i veng naupangten mo hong puak ve hong cite i puak tuan lohpi. A yang i taten ah pa mo hong puak o maw ci takteh puak loin kiom thei lo hi. Tunin Topa maipha na zongzong inla, na thu nget thu na ngenngen dih in, la na sasa dih in, Topa na phatphat dih in, Pasian kammal na simsim dih in, na neihsa na lamsate phaltakin Topa gam a dingin ah na piakhia dih in, na anpalte, na sawmkhatte, citpiaknate tam na sa baih lo kei in. Tu laitakin Topa ding na piakkhiat laitak tam na sa hangin a gahnate hawmthawh ding na hi. Topa na kilot ngahsak in, na neihsate Topa telsak in, na hu Topa telsak in, na nuntakna Topa telsak in. Tua hileh den ciang, na haksat ciang, na lungkham ciang Topa na cih takteh Topa nang aw lot ngah dinga thupha hong pia ding hi. Aw na theih loh mi khat in huhna ngen henla phone sungah, e, bangbang hi taleh kei dollar 1000 tawh nong huh ding, hong huh lecin hong cih takteh na theih loh mi khat in hong ngen leh pia lo ding hi teh. A na theih mahmah mi khat in, a ka na zahtak mahmah, na it mahmah mi khat hong ngen leh na neih sunsun pia nuam ding hi teh. Jesu in na aw lot ngah nuam hi. Jesu in na nasepna tel nuam hi. Jesu in na nuntakna tel sinsen nuam hi. Topa dingin na nuntakna na tamzat naknak leh aman zong nang a ding tamzat ding hi. Topa dingin na hun na zat nop kei a, na hu na zat nop kei a, na aw na zat nop kei a, na neihsate na zat nop kei leh aman zong nang a dingin tamzat nuam lo ding hi. Ute naute, tunin Topan dam maw hong ci ta hi. Lau kei in hong ci ta hi. Na lau laitak ahih leh Topan lau kei in hong ci ta hi. Na dam loh laitak ahih leh Topan dam maw hong cih manin ah a dam ding Topan nang koih ta hi. Topa kammal sungah damna om hi. Topa kammal sungah gualzawhna om hi. Topa kammal sungah lawhcinna om hi. Topa kammal sungah cihtheihna om hi. Topa kammal sungah khansauna om hi. Topa kammal sungah nopsakna om ngiat hi. Tuni in ah Pasian in a lamdang na sem hi. Zani zan nal in ah mi khat in ah hong hopih in, Sia aw, Topa kammal nong pulakte ka ngaih ciangin ka nuntakna kilamdang in ah, ka nuntakna lui khempeuh na nusia in, a thakin nuntakna tawh kalsuan ka hih man ka lungdam hi hong cih takteh ka khitui hong kia hi. Ute naute, tuni in ah mi thangah nading ken thu a gen hi zenzen lo hi. Topan kei tungah a hopihna kammalte a pulakkhia ka hih man kei ka lungdam mahmah hi. Kei ka lungdam mahmah hi. Nang nuntakna Topan hong lawn leh nang hampha nei pah hi. Pasian kammal i ngaih ciangin ah nam nih nam thum kingai thei hi. Farisai mite in Pasian Jesu thugen a ngaih uh takteh bangteng a khial, bangteng a mawhmat nading om, bangteng a paukhial ci-in a khelhna man nuamin ngai uh a, hamphatna ngah ngei lo hi. Ahi zongin ah a dangten thu a ngaih tak ciang amau a dingin na nga in, a cidam nadingin na la in, a khadam nadingin na la in, a daupai nadingin na la in, a suahtak nadingin na la ahih manin amau Topa Jesu thugenna hangin mite in dam lo in, mite in suahtak lo hi. Ute naute, tun Pasian thu na ngaih ciangin nang a ding na nga in. Pasian thu pen theihna tawh kingah hi loin nuntakna tawh kingah hi mawk hi. Topa in tuni-in ah na dam hiam hong ci ta hi. Na dam hiam hong ci ta hi. Dam mah ing ei na cih leh Topa in, aw, a vang le nang kingasak ding hi. Topa Jesu a thawhkik khit tak ciangin vantungah pai pah loin a Pa kiangah leitungah ni 40 sung a om laina pen tuni takin nang tungah a vangliatna hong ngah nop mana a om lai hi cin na ciamteh in. Nang tungah a hoihna hong muhsak nop mana a om lai hi cin na ciamteh in. Nang tungah na natna hong damsak nop mana Jesu a thawhkik vangliatna tawh leitung a na om lai hi mawk hi cin ciamteh in. Mary tungah, nungzuite tungah a kilanga na lamdang a bawl Topa in tuni nang tungah zong kilang ding hi. Nang tungah na lamdang bawl ding hi. Nang tungah a hoihna hong tungsak ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian kammal khat lungngai lai ding hi hang. Isaiah lian 41 a neu 18na ah, a neu 17na pan sim ni. Keima mite in tui duhin tui zongin a dang uh a tak ciangin amau hong thungetna ka pia ding a, Israel-te Pasian ahi keimah in amaute ka nusia kei ding hi. Bangmah a om lohna a sangna munte panin gunte ka luangsak ding a, kuamte laizanga tuikhukte ka omsak ding hi. Sehnel gam pen bualtui ka suaksak ding a, leikeuna mun pen ciktui ka suaksak ding hi. Topa in tuni-in ah sehnel gam pen bualtui suaksak ding a, leikeuna pen ciktui suaksak ding Topa in ci hi. Lau kei in. Topa in nang adingin geel nei khin ta hi. Na cidam nadingin Topa in geel khin ta hi. Pi Dawta ka u Kai Suan Khai hong gim mahmah in ah, tuma kum 10 val lai in ah, a zan a zanin Pi Dawta panin Kawlpi zato ka puak uh hi. Kawlpi zato ka tun uh tak ciangin ah siavuante in hong velin, velvel in ah, a den takte kei hong samsim khiankhian uh a, aw, kilak zo nawn lo hi. Ciahpih kik ta un hong ci mawk hi. Na khiatkhiat lai hi. Kihopih thei lai hi. U aw, na dam hiam ka cihte dam mah ing ci lai hi. Pau thei lai hi ven. Kihopih thei lai hi ven. A yang siavuante in lap nawn khang ci mawk hi ven. Ute naute, leitung a lungkham huai dan tuat di ve vua. A pau thei lai, a kihopih thei lai, hong dawng hiathiat thei lai pen siavuante in kilap nawn lo hi. Ciahpih ta un ci mawk hi. Tuni-in ah Lazarus han ah ni li pha khin ta hi. Jesu in lap veve. Guh keute keu khin ta hi. I Topa in lap veve hi. Topa in ko innkuan hong lap nawn lo ding ahi mai tam? Topa in ko innkuan ho hong bawl kik zo nawn lo ding ahi tam ci kei in. Topa in nang hong lap lai hi. Topa hoihna in nang hong lap lai hi. Topa hehpihna in nang lap lai hi. Topa vangliatna in nang lap lai hi. Tuni-in na lungdam in, na tawldam in, na khamuang in, na nuamsa in. Pasian hoihna na tungtung lian ding hi ci-in na ciamteh in. Tua ahih manin Pasian in a sep theih loh khat beek om lo hi. Thu khawng na nget tak ciangin, aw, khat veivei na cimtak hi. La khawng na sak ciang khat veivei na cimtak hi. Biakinn pai ding khawng khat veivei na cimtak hi. Ahi zongin a thaman i nek ciangin kihawmthawh hi. A gah i at ciangin kihawmthawh thei hi. Topa adingin khat veivei khawng i piakkhiat ciang tam kisa baih mahmah a, a yang i piakkhiatna gah i nek ciang kihawmthawh kha pahpah hi. Ute naute, tuni-in ah a hu hong kawm Topa hi zen hi ven, tuat di ve. Nitang khatang hong musak Topa hi zen hi ven, tuat di ve. Sum le pai na zat cing ding na neih kei phial zongin, na inn na lo a gina kei phial zongin, pilna siamna bangmah gina na nei kei phial zongin, Pasian thupha husangpa, husangnu na hi ta hi. Pasian thupha a sang khuavak a mu nu a mu pa na hi ta hi. Leitung a na mit a na muh theih ding thupha bangmah na nei kei phial zongin, Topa kiang panin thupha san cih takin a sang a, hu a sang hiathiat na hi ta hi. Topa kiang pan thupha san cih takin sangin nitang khatang a mu na hi zen hi. USA kumpite, USA gam makaite in ah, tuma kum 390 val lai in ah, Thanksgiving Day cihna, Topa tungah lungdam kohna khat na vaihawm zen uh a, tua in USA gam a cidamsak, a daupaisak, a khansausak, a lawhcingsak le USA gam a kem hi cihna mi tampi takten pulak uh hi. Topa tungah lungdam ko ding vaihawm mawh ahih manin Topa a lung a dam hi. Gal hau lo maw le hau mahmah hi. Ahi hang Topa tung lungdam ko mawk uh ahih manin Topa in America gam huden kei mawk hi. Topa tung lungdam ko mawk uh ahih manin USA te independence a lak lai-in pine state 13 tawh independent la uh a, ahi hang Topa tung lungdam ko in Topa maipha zongzong mawk uh ahih manin kumpite nangawn pastor zah in ah lungdamna gospel thu tangko in om mawk ahih manin Topa in behlap, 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 behlap in tu in ah state 50 bang phak manin ah ei Zomite a tul sawm, a tul sawm in USA gamah nuam takin om thei mawk hi hang. I Zogam ah khua tuamtuam nangawn zong America ah a tu a tate a om lo, om lo phial dingin khua khempeuh ah tua zah dongin America te i lungdam kohna gah a nekpih hi mawk hi hang. Tuni-in tuma kum 200 kum 300 lai-in amau Topa maipha na zonzon pen tu dong a nekpih lai hi zen hi hang. Tuni-in en Topa maipha i zon beh kul ding hi ta hi. Topa maipha tuni-in i zon beh kul ding hi ta hi. Ute naute, tuni-a paten khaici hoih a neih leh tate a gah at ding om ding hi. Nuten khaici hoih a neih leh tate at ding om ding hi. Pasian maipha na zon veuveu a, Pasian adingin na nuntakna na kizat veuveu a, Topa kammal khawng na sim zungzung a nuam na sak a, Topa tungah thunget khawng nop na sak zungzung a, Pasian phat ding khawng nop na sak zungzung a, Pasian adingin ah anpal piak, sawm a khat piak, cit piakna piak khawng, Topa adingin, Topa gam adingin ah na neihsa na lamsa na piakkhiat khawng nop na sak zungzung leh khaici hoih a nei na hi hi. Khaici hoih a nei na hi hi. Pasian adingin ah thunget khawng nop na sak kei a, piakkhiat khawng na cimtak a, na phunphun a, biakinn pai ding khawng na phunphun a, Pasian kammal sim khawng nop na sak kei a, Topa maipha zon khawng, lungdam ko thunget khawng, Topa maipha zong a Pasian phatphatna khawng nop na sak kei leh na tungah khaici gina a om lo hi mawk hi. Tuni-in ah Topa Jesu in ah dam maw ci-in ah Mary te a hopih bangin nang hong hopih hi. Topa dam maw hong ci ta hi. Tuni-in ah Topa ci-in na hihna bang na gen in. Tuni tak America le Europe gam adingin nitak hi a, Asia gam le Australia gam adingin ah sun le zingsang hi ding a, Topa in tuni-in ah dam maw hong cih manin, Topa Jesu in dam maw hong cih kammal pen i omna tekah dawng ni, thungetna nei ni. Itna tawh kidim Topa Pasian, tuni-in na kammal tungtawnin nong hopihna dam maw, lau kei un nong cihna kammalte mimal kimin a tel a ngai a zasiam ding Topa thupha hong pia ta in. Dam lo mite tungah damna hong tunna kammal suak ta hen. Lungkhamte tungah lungdamna hong tunna kammal suak ta hen. Lametbeite tungah lametna thak tunna kammal suak ta hen. Tu laitaka pulnatna, leitungah sihna manna lungkham mahmah laitakin kote nangmah itna sungah nuam ka sak penpen lau, nangmah tawh kizopna a kip laitak le nangmah hoihna ka muh laitak uh hong hisak ta in. Mite lungkham mahmah laitakin, mite i khasiat mahmah laitakin, mite i gentheih mahmah laitakin nangma sungah nuam ka sak penpen laitak uh hong hisak ta in. Lungdamna ko in Jesu nangma min suangin a thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topa in thupha hong pia henla, a hoihna tawh Topa in hong tuam tawntung ta henla, tutakin Jesu in dam maw hong cih pen nang tungah damna, hatna, lungnopna, tawldamna hong om tawntung ding hi ci-in ah na ciamteh in. Lungdam ei, Topa thupha tu-a ci ni maw, lungdam ei leh.